I would say, like, I'm so happy to be here in this place. Ao, bilonga ka·sajokona mi·gerangko nikna man·takaimo dake dakgiparangba mo. Kankajesim kosakchide ramamo main road-ni ka·mamo ong·ode uan mi·geko niktaijok. Ao, weather-de dal·e dingtangmancha, dingtangmancha dake an·sengane. Aroba salba rakate rakenga, indiba it's okay. Salkim donge dongaengchim. Biapko skang salkim donge donga, da·ode salkim dongama dongjagen ma·sija. Indiba nina, let's go and see mo. Other than that, the view is really good. Jama dal·ba donga TikTok. Ia, io, aichin main road-techim. Wow. So good. Let's go to Namjawari mo. Hello, beautiful people. Changsatai rimchaksotai angni gitalgipa video-na. Ripengrang, dal·e dingtangmancha camping-na gita ang mama baksa chinga re·baa sakgni camping ka·na, camping-ni biapde ian. Dal·de Namjawari ine agana ia biapkon. Iming iano camping ka·joljol, fishing-ba ka·joljol, aro song·anirangkoba ra·baa. And then it is nice to be here. Ga·suba ga·suaka biapde, suk ong·aka. Camping ka·naba biapba namaia nibo. We already came here, chinga nokchide ka·bana man·jajok video-ko name kemang, indiba da·o ia biapona dingtangmancha sokbaemingsa, video-ko ia a·bachengatna gita man·aengjok ripengrang mo. But anyways, I would say, like, I'm so happy to be here in this place. Dakeming, we'll be here for one night, dal·de waltugen. Now it's already 11 AM ong·eha. Dakeming waltueming, dal·de joljol chingde we'll gonna enjoy. It's gonna be fun. We'll do fishing, we'll roam a little bit, adventure, and we're gonna have fun a lot. Na·song ia video-ko joljol niangpabo ripengrang. Got it? Ta·bilchu tariman·aha, dakeming da·ode iako gitalskagenok. Ao, cha·na sikenga asol ta·bilchu. Alimla na·tokona gita attaming haldiko birinenga. Wow. Angsa man·aha, chonako. Ian skanggipa first catch, attachisa boenga. Dingtangmancha biaprangde an·sengpilakajokona mo inoba. Rongbagre sokna skangmang ia biapde. A·chik Heritage donggipa sepang gita. Garide alimlasan man·aia. Gario ra·bajokonaba. Ian boenia da·o chonchon bore man·engaha. Dal·a gopujanga. To bibitide tango ge tamo. Ade biap ge·san ge·san ong·enga. Tent-ko tariede tarikuja chinga. Tent-de uno tarigenjokona. Tarisangkuja. Ian it's too bright ong·aha. Chanchiangan kam nichengenma. Mo, dakeming boenikune da·o. Dikdiksani ja·mande. Da·o ta·bilchukoba tariatjok, ta·bilchukoba cha·gen mo, tip-top jal·ik tekeming, kari jal·ik tekeming, tip-top cha·gen mo. Wow, ritmanaha. Somai nanga gita dakaijokkai, iko maibanaba. Cha·bimnaha mama? Na. Oh, isai. Jal·ik. Cha cup tip-top mo. Oh. Ia, io. Dike, dike, cha·na jal·ikko ra·jolesa. Jal·ik gadu bhai, jal·ik. Oh. Top. Alak pitua nang ida chirima ta·bilchu terong bisa. Tip-top namen ong·mahaiba. No black taro mo. Ripengrang, da·ode chinga ian tent tariskaenok, mikode seng·na kali song·aiha. Ia mikode ta·tamna. For tonight, already cook. Mo, dakemingde. Da·ode chinga tent-ko tariskaenok, tent-ko tarigenok mama. Tent-ko tari. Ha? Tarigenok. Tent-ko tariskana mo? Oe. Chinga da·ode tent-ko tariskaenok, maina atama gitakengha mo. Da·ode nikjawaromo, maina da tent-ko doniming, bosturangko ning·achi donskaenok mo. Dakemingde. Na·tok da·alo bang·kal bang·kalengjok, da·al niattanade. Wow, that's great. And anyhow, ianon tariagnok tent-kode. And then that's all for tonight. Oh, bang·e buaha. Oh. Silai silakajok bang·bolba. Ripengrang, ia maiba, moribol bibal. Papaya flower mo. Ianiko da·o na·kam som·sika namenga. Dakeming ian na·kamde ra·bajok. Dakeming namnike nikram favorite ong·aigen mo ian. Iako cha·na da·ode mo. Song·eming. Ian da·o tariengjok. Oh. Na·kam cha·nade namnike niknara mama, namnikam namnikja? Namnika de. Su·ong mo. Chop. Dingtang sakiming tore tobibiajok mo. Na·kamde da·si wa·sing skako, wa·sing maiba datgiminko ra·ba, nokchiko. Ian iakde ra·maniko bebajoke. Nokkoba asolde moribol bibal dongan dongja. Asong dongja mama. Nokko dongjamo? Emo. Dongjemingan ra·bana ga·akaijok. Na·kamko ra·ba, kari, jale. We, maiko daken? Maiko na mama? Be cha·na nangaonan sokaia. Emo. Lisu baganba dongpaja. We. Chambarak kajengame. Chambarak. Baita chimira? 30. 30 ra·bajokno chingamo. Iba bade bang·a, indiba da·on songajokode chepangskaengjokno mo. Aro manderang, na·song moribol bibal sawarang namnikachim, comment ka·atpabra, comment section-o namnika ong·ode mo, namnikgiparang. Alright. Okrengenokkone asongde ne, na·kenong mo. Maiko na mama? Okrengenok, nisugiparangde. Tuwe bada. That's okay mo. Bibal. Ai, tobibiana, moribol bibala. Stick tong ong·ainok mo? Ong·ainok. Yes. Oh, longe de. Soda tip top ong·e skatjok. Indadian. Namakane, like, portable ong·akim namakarmo. Anytime you can carry, anytime you can, songba man·a dipet, ia bostuko jakna jotton ka·bo rimo ripengrang. Mainanoba da·o dake light dinner ba lunch-rangna cha·na gita man·aigen. Tarie cha·emingmo. Aro carry ka·naba easy ong·a. Aro damba not much dakde dam ong·ja. I think it will be around like, iani jakkalgipakode, ua gas stove dakgipakode, I think 1200 ian dakakon. Dakgipa gas can-ko 250 daka, indiba na·song set-ko biatgenchimode four pieces man·gen no. Ukode like 600-rang ong·airamo. Namen save ka·ani tangkakoba mo. So, ra·na jotton ka·bo na·songba ripengrang. Iako ra·eming, you can use anytime wherever you go mo. And do camping or just go for a picnic with your friends, enjoy a lot. That's all. And still, Mama is cooking. Smile, Mama. Yeah. Oh. And what do you call bibal? Na·kam. What taste ka·enga, Mama? Chamoch noteni. Give me the chamoch. Oh. Spice apa ini? Ini na. Wow. Kari baksa, jal·ik baksa, sal·sik sal·sik dakeming, na·kamba limlai smiliming cha·tosa tip top. Ian Moripol bibalde romo ripengrang. Alright, da·ode angni desi ra·bagipa bachukaniko ra·ba nokchiniko, ua rakkalkuengjoknoko, rong·techi doktepeming, barang belti, matchu song·skana nangenokmo da·ode mo. Alright, ripengrang, joljol video-ko niaibo, got it. Ian matchukan ra·bakgipako da·ode doktepenga. Salba napangjok. Andala bandalang gita dakengjok. Chingni dongna mengpri, camp ka·na mengpri aibano. Ian biapde. I don't know whose bike is that. Adok pe·giparang dongani dongkuenga chipak. That side dongani dongkuenga, most probably. Aiao, kosakchi nikatenggipade Horakdok Resort-chim. Ripengrang, da·ode 5 PM ong·engaha. Dakeming barang belati matchugranko da·o songgen sani ja·man, and then we'll take bath and we'll have the food and we'll try to sleep early as possible. And seng·gnan chakatnaba knal joton ka·gen, dakeming je na·tok man·pachim, knal breakfast-na cha·skainok romo ripengrang mo. Dakeming joljol niangko video-ko, da·o bijak togipako da·o song·skanok matchugran barang belatiko mo. Gimikko ratmanaha da·ode. Uasa songna maibok. Barang belati matchugran. O matchugran da·ode skatongha. Okay, gimikko add ka·engjende masalarangko. Kani da·ode ian tip top. Iande da·o mi cha·skana nangjok. Da·o mide bang·kala dakjokde, anyways. Ripengrang, chinga mi cha·manaha. Dakeming bijakba dingtangmancha toaha. Modipol bibal songgipaba dingtangmancha kariba tip top, sodaba tip top, na·kam on·ataba tip top. Dakeming angni songgipa matchugran barang belatiba, it was really good. Tomo toja mama angni songara? Tojokba, namen. Baita plate cha·aha na·ara? Gongjok. Plate cha·ata, anga cha·ronggijan cha·jok. Aba two plate cha·re cha·aha romo. Dakemingde an·seng nikam nikja, mama. Ia chiring sepang. Ia de namen mancha an·seng amo. Ia da·o chiring sepangon. Oimo. Dingtangmancha an·seng an·seng bibia gita ka·a romo camping ka·ora da·oba chiring sepangosa mo. Indiba camping ka·ongba dingtangmancha chinga weather-ko nichenga, skanggipa mo weather-ko nichenga, forecast-ko nichenga. Wamo aojoma mikka dal·bagen mo indiba totally it was no rain, indiba da·si mikka wabibiachim alimla, waba mo risi mo. Waba ba. Indiba mamingde mikka bang·e bang·e wabajanimin. It was really a good day. No matter what, I just wanted to thank God's grace mo. No matter what, dakemingde chinga da·o diksin neng·takskaenok, and then see you guys tomorrow early in the morning. Alright, until then, good night. Nada. Good night. Good night, bye bye. Tomorrow, see you mo. Bye bye. Tomorrow early morning. Good morning. Gimikkon changsatai. Dakemingde ian da·ode 8:30 ong·a dakaiha somaide. Seng·gnang toachim mijon indiba somehow late ong·e chakatna dakaijok early morning-o. Chakatna try ka·achim, indiba man·ja. So tired, was exhausted mo yesterday. Aro salba ding·eming, neng·a gita dakaijok romo mijolde, dakeming. Da·osen late ong·e chakata, dakemingde. Da·ode chakateming atako tari man·jok, da·o goatai nigen ong·ade. Na·toknan chonchongipanan, dakeming dikdiksan ja·man. I need to make a hot red tea. Cha ding·ako tarina nangenokmo, cha ringna skenga sode. Dakeming need to have my breakfast as well. Breakfast da·ode tapioca-ko cha·genok da·ode, that's all. And other than that, the place is really good for camping. Camping ka·na ia biapde namancha indiba ramasa on·tisa namkaljak daka i·bakbao. Indiba bike-rangde soken ia da·oni camp donggipa biapona kingkingna soke man·ba bike-de. So whoever like to come for a camping, try to visit this place. Naminja, room bage sokna ska A·chik Heritage inggipa gita napana nanga room rok-de. Chiming china. Dakeming, let me try fishing again mo. Hey, good morning, mama. Chawatjok. Inde cha tarienga ia. Mo. Ian nituaijok mijalde. Pringin manderang i·bajok na·tokbena sakgni i·baha, jojong bi·sarang. Breakfast-na tariangjok ia palimla. Palimla. Cookie maiba cha·engjok. Palimla cha·na gita ia tarijok, atako maiba mo. Palimla ata rigimin tariming cha·engjok. Roti rigimin roti chongipa buba buringasa. Opriengjok. Samchukul chikajohai ke chikaengjok. Oh, fresh, fresh ata, ata chatgipa mo. Inde buring cha·na ian tip-top ta·ango. No other option. Inde, done. This is a cup of tea. Lal chai de. Inde bas cha·tana. It's good to be. Nice. Ian alimla man·gipa beta mangmangde dongakon. Bostukon chinga pack ka·manaha. Tent-koba okrujok, gimikkon dakjok. Dakemingde, last night camping was also really good. Kusi ong·aha dakpile aro sukba ong·aha. Buring jatchiora mo an·sengaba an·sengpile rakjokon dingtangmancha aro na·tokrang man·a, atem fresh fresh cha·na gita man·a ine namaijo. Dakemingde, ripengrang, da·ode angni gari dongipa biapchina re·angskaenok. And then, however, na·song ia video-ko namnika ong·ode, dakchakatpabo, subscribe ka·eming, like ka·atpabo, comment ka·atpabo, and share with the loved ones. Until then, name dongbo ripengrang. See you guys in the next vlog. Bye bye.